Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Februari 2021, añí Nur Fattarkilla Hawalon. Ónorare foila cúrut uggúa insán hoóde híbattí kanun buzíyore dec tuwon, decóllai fikira goron zorurot asé. Ba nosiníyore foóin nosiní tuwa salam goró hoódde híba ar zobana fúrai giyói, wokto accíl, nosiné dóttot. Híyanor uore kiyal gorí aijja uggúa maincóre invite gorá giyé, íba yar age yó accíl incálla. Ziyánor uore niki hotá raikkí de kiyón hoilé, Bormar sorkare ana thíng goijjé de né naki ana kontrol goijjé de? Pawar kontrol goijjé de né naki pawar thíng goijjé de? Dui dóilla. Tóile híyan kontrol goijjé de híyan ki 2008-or kanun mozin goijjé de, naki 2008-or úbedir baáre zaiyóre goijjé de? Iccis edin yíanor uore añí Mastar Anuar sáb Amerika táke, Rohingyar sosaitir lidar hoilé hoó, ceyarparson hoilé hoó, ziyánor mazé Rohingyalla bála behétor ham goré, íbare invite goijjí. Ze cissán ónora foijjonto ar cis yíanore mukammol buzíyore hotá hoón sa. Añí incálla rikuwes gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Walaikum assalam. ANCM TV cenelottu añárar Nur Fattarkilla báiye aijja ekkán bicí dami sual goijjé. Toi híyanore añí juab dibálla buli ailam. Toi añár nam óilde ki Anuar Kimmawing, añí Los Angeles, Amerikattu hoóidde. Sual híyanor mazé militariye pawarore kúb goijjé de no, kontrol goijjé de. Híyan 2008 konstitushen mozin óiye. Híba 2008 konstitushen nombor óilde ki 340. 340 mazé hítara pawarore kontrol goijjé de híyan, hon hálotor mazé goijjé de híyan, kiyólla goijjé de híyan diteil héçe asé. Híyanore tuáñra zodi 2008 konstitushen stadi goillé híyanore buzí faribá. Toi 2008 konstitushenor mazé, ze thaimor mazé 2015-or mazé NLD zitté, hítara govornment fom goijjé de ottór mazé, hítara president, hé thaimor mazé ót gorí chenjing goijjé yóre baade tin zore dil president. Toi dui nombor militarir torfóttu giya Min Soere dil. Toi zettór mazé 2 bosór baade president ligel accíl de tin zo híba zettór mazé lami giyói, baade NLD ye 2008 mozin militari Min Soe dui nombor ziba accíl híbare diya foittó. Te híba 2008 kanun mozin óito de. Toi ítara héen no gorí NLD ki goijjé, parliament member Win Myint ore president banai diyé. Toi e thaim ibár mazé, zettór mazé hítara búçor mazé mamala, aró oinno mamala zettór mazé hínore sáf goittó hoiyé, ítara hínore NLD ye safai no de, hínore sáf no goré, toi hítara hínore deny goijjé. Toi etolla hítara ti zettór mazé NLD ttu elekcon ói zaigói baade period, elekconor agottú period zetodin táibo tetodin zetót fúrai giyói, tará parliament daháito de February 1 taríkot. Toh parliament daháibar agottí etolla militariye powerore control goijjé de 1 bosórolla buli. Toh hoóde hoóde General Min Aung Hlaing e hoóde hoóde héndilla goríyore statement ó niyalai diyé. Toi híanoré tuáñra de fúinno, toi deikkó yó, hé mozin hítara 2008 constitution mozin hodde hítara nozoriyar mazé Min Swe zibá vice president asíl híba president. Etalla presidente hodde kanun dháiyoré baade General Min Aung Hlaing ore power ore gosái diyé dé. 1963 mazé Ne Win e zibá goijjíl híba, yá government accíl dé government or power ore guli dóri mari, beca beci manúic mariyóre híbare kúb goijjíl dé. Héndilla 2008 baade hodde Than Shwe yó hodde power ore kúb goijjíl dé. Toi ehón Min Aung Hlaing e goijjé dé híbare power ore kúb goijjé dé yían dahá no zar, ítara 2008 constitution mozin hítara power ore control goijjé dé yían dahá zar, e híanore zana di. Toi etolla 2008 constitution mozin military ye tarattí kanune zendilla hoiyé, tarar bók mazé zendilla asé, kanun mazé zendilla asé, hé mozin gorí giyé dé hían hodde dahá zar, hían etolla General Min Aung Hlaing o héndilla goríyore announce gorér. Toi ehón añárattí hín loiyóre thanathaní goríbar nái. Toi ítara 2008 constitution mozin NLD government, Suu Kyi government hítara golot dé híanor proof bicí. Toi etolla yá zettót mazé ítara, military ye añára Rohingyar mamala ziín decór bútore asé, IDP camp óite, eçé Bangladecór mazé asé dé 10 lakor uore refugee óite, híinoré hítara Bangladec ar dé agor UNHCR loi zendilla miliyóre hítara MOU goijjé, hé mozin hítara nizaibó bóli hoór. Toi etolla héçe ehón añárattí sol mutibar etto dóra foré bóle. Toi Bangladecór refugee mazé asé dé añárar báiyaindótti tuáñra ze demand ókkol diíla, híinoré tuáñrattú fully hé demand mozin NVC dóribálla no, tuáñrar zendilla demand asé, tuáñra zar zar fara, zar zar górot tará zaite diya foribó, tuáñrare hóto firon diya foribó, tuáñrare hé decóttu mani lowa foribó, tuáñrare héçiyar bona fide citizen mani lowa foribó dé. Híanor mazé tuáñra dur dóri tákiyóre, thaim ibár mazé ehón añárattí mukabela gorá foribó. Toi añárattí ar golot no fán. Ei mouka ei military gín ekkúppiya. Toi hítara duniyar pressure ore bordac gorí no fariyóre hé zodi ei thaim ibár mazé añárattí honó ekkán faisala hítarar torfóttu nile aibó dé, híanor añára acá gorí farir. Ze hodde NLD government híine thani thani táito dé, híba NLD full government no, híba honó democratic government no, híba NLD army government. Ar dóinna, toi hítara honó ekkán faisala 5 bosóror bútore goríyo no fare, gorí sármeyó goríbar hían dahá nái. Toi yían ziyán óiye, yían Allar torfóttu óiye, yían ekkultú dahá zadde, macállah, añára Rohingyar mamala kessú faisalar mazé, kessú sárme, aró kessú ekkán kamiyabi mazé aibó dé yían dahá zaibó bóli, añár torfóttu añára fura Rohingya sára duniyar mazé asé dé decór bútore baáre beggúnoré ei hotágan zanai dilam. Toi añára beggúnottú ummaitó raká foribó, duaiyó gorá foribó. Allahu Rabbul Izzote añárar sármere honó ekkán bála notijjar mazé foóñsaibálla bóli. Toi añár hotá rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.